caliak tu lah tibo lo tim relawan dari Pak Al Amin. Nah, kalau nampak Malin, wak gaduah sendek lu. Malin tukang gaduah-gaduah se karajonyo. Halo, assalamualaikum. Anak buah siapa? Nah, salam je lah. Pak. Ko timnyo Pak Al Amin ko? Ah, iyo, Pak. Ah, bara urang mari, Pak? Batigo, Pak. Batigo? Ayo, lagi nyusul, ya, Pak. Sini, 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 ya, sini. Ah. Malin kalau lah diapik di kiri kanan ko, sanang. Apolai nan kamek-kamek ko dari tim relawannyo Pak Al Amin ko rasonyo agak grogi sek. Nah. Ba, Malin tak pandai karajo tu. Sia namo diak? Pipi. Rika. Rika, Malin. Dah, dah, udah banyak wasiat masih kuat dah, dah. Tapi duo kiri duo kanan. Ndak bisa duo doang. Kan nyo sapasang ko. Ha. Ko. Malin siko ah. Aku kalah. Nah, tu nak tu lah kini ko, Malin tanyo lah, yo. Sia namo tadi? Kau panjang Malinnyo. Rika. Rika Mayasari. Ha, ba Rika ko dengan adonyo tim relawan kamari dari Al Amin ko. Lin, Lin ndak kecewa. Ndak. Lai ikhlas di ati, mambarasiah masajik awak ko. Ikhlas. Dapek tiap minggu kan? Tiap minggu? Tapi beda-beda masjid gitu. Oh, beda masajik. Giliran, beda-beda lokasi. Kalau Merdeka ko program sakali tahun Padang TV ko, baa lo manuruik Rika se mah? Ah, sia namo? Pipi. Pipi, Pi. Pi, dalam rangka sakali tahun Padang TV ko, baa manuruik Pipi dengan programnyo mambarasiah masajik ko? Sabaleh kecamatan yang ado di Kota Padang. Nah, tercapai lah kebersihan masjid ko, samo-samo kita lakukan gotong royong satiap hari Minggu. Jadi hari Minggu kan ndak ado masyarakat yang karajo, bia apak-apaknyo gitu. Kalau Pipi jo Rika, kalau tiap hari lah mambarasiah masjid? Ndak baa doh. Bana lah, Kak? Yo, bana. Dah. Baru Uda tu. Harapan Uda untuak acara Merdeka ko apo, Da? Rancak bana. Kalau dapek yo, ado lah tiok bulan kan untuak kegiatan model ko. Jadi indak di masajik iko se doh, di masajik yang lain pun model ko yo, giliran lah model tadi kan. Lai ndak kanai beda nyo rumah, Da. Masalahnyo ko hari Minggu kan untuak acara keluarga ko Uda kamari. Ah, alun lai, Da. Kini hari Sabtu tu, Da. Oh, Sabtu kini. Kan Sabtu kan cok malala kalua jo rumah ko. Ah, Minggu ciek, Sabtu ciek. Ah, Sabtu kini, cok Sabtu barasiah masajik, ah, ba tu, Lin nak berang rumah ko. Ah, lain dak, kan jamnyo kan. Ah, ko nan luar biaso sanak. Sanak, masih banyak kami karajokan samo tim relawan Al Amin ko, samo tim pemuda Panca Marga bagai, samo apak-apak siko, samo Pak Masrul bagai. Langsung karajo yo, Pak, yo? Ah, iyo. Ah, saketek bicara, karaja banyak, eh. Kerja banyak maksudnyo. Sanak, Malin makan jumah, ma pangkong tadi? Ah, aku juga. Mato dah, kau bukan Malin juga, ma, bem, bem, bem. Makan je lah dah. Ah, ini dah. Kamu ini datang padamu, tuntunlah kami ke mana pergi. Aku tersesat di jalan ini. Bu, ladiang tu, Ibu kan ado lading tu kamarin. Karena kalau lading ni, kami agak khawatir nanti kena pula leher malin, Bu. Bu RT. Iyo, Pak. Tadi salut Pak RT. Tadi ni karajo tadi ni, Bu. Oh iya. Demi lillahi ta'ala. Lillahi ta'ala, karena rumah Allah, ya, Bu. Rumah Allah, nan dibarasiahan. Walaupun kato urang sing ya, kamarin, eh. Walaupun sabijo zarah di apo itu, ah, atau kaco nan di apo, ah, nan dibarasiahan, itu dikampaan kaco tu, ah. Aduh, ini baliak nyo, kalau ngambil lah, bambu. Iyo, Ibu ngecek tapi ladiang kamari, ya. Indak, Malin. Ah, jadi ambo itu pun samangat ambo ka Malin, ah. Ah, jadi, Pak Cali tadi, sabiji apo tadi, Mang? Oh, sabijo. Sabijo. Oh, sabijo zarah itu, ah. Zarah, ha. Kalau dibarasiahan di awak, ya, itu lah diamal di awak nanti di akhirat, Malin. Ah, iko nan ambo cari ko, Malin, ah. Bukan karano urang-urang banyak ko, karano ambo ketua musajik, indak, Malin. Tapi karano lillahi ta'ala ambo mancari amal, Malin, untuk akhirat nanti. Selamat ulang tahun Padang TV. Semoga Padang TV berjaya selama-lamanya. Oke, Padang TV. Lah, maka sabaleh taun Padang TV, barasiah musajik, sabaleh taun Padang TV punyo kito. Panjang teh, Bu. Punyo kito. Panjang, Bu. Astaghfirullah, Rabbal. Ya, sanak, tu lah tadi demikian rangkaian acara awak, sanak, dari tadi pagi, dari subuah Malin lah barangkek kamari sampai operasi musajik. Jadi, pelon topi Malin ya. Wah, itu yo bana, bro, sanak, cek ko yo bana, sanak. Tapi, nah, tadi topi Malin luri mode ko tu, teliang baliak, urang tu beda lu kamera dia. Sanak, tu lah tadi pelon Malin di acara Barasiah Kampuang di Teluk Kabuang, di Bunggui, di Masjid Patuhus Sidik, Patuhus Sadik, Malin salah nyo, Pak. Sanak, itulah dalam rangka 11 tahun Padang TV di 11 kecamatan yang ado di Kota Padang. Ko di minggu nan katigo, minggu bisuak Malin tampek lain lai, sanak. Terus, sanak, kalau ado kato-kato salah tadi, Malin minta maaf kapado sanak ambo yang ado di Teluk Kabuang ko. Dan untuk selanjutnyo, barangkek pulo ka musajik lain, sanak, dalam rangka 11 tahun Padang TV punyo kito, sanak, tentunyo di program Barasiah Musajik Kito. Bia musajik kito ko barasiah, bia sanang hati pulo, ibadah awak tanang, sanak, dapek lo pahalo dari Allah Subhanahu Wa Taala. Sanak, Malin minta maaf, kalau ado sumur di ladang, buliah kito numpang mandi, kalau ado umua kito panjang, kito basamo baliak di minggu bisuak di acara Barasiah Kampuang di kecamatan yang ado 11 di Kota Padang, sanak. Terima kasih banyak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barasiah Musajik, barangka 11 tahun Padang TV, punyo kito.